Mata upu se fululua, o faitaulanga ma sa le vina o ae ma seru papelu, o le whaasaina o le pā. O faitaulanga nei ma sa le vina o ae whaatasi ma seru papelu le atali o Salatielu, ma Yosua, o Seraia, o Yeremia, o Esera, o Amaria, o Maluka, o Hatusa, o Sekania, o Rekuma, o Meremota, o Itu, o Ngingeto, o Avia, o Meamina, o Maatia, o Pileka, o Semaia, ma Yoaripa, o Yetaia, o Salu, o Amoka, o Hilikia, ma Yetaia, o Mataia o faitaulanga mo latou uso i o naaso Yosua. O Salevi foi o Yosua, o Pinui, o Katameeli, o Serepea, o Yuta, ma Matania, o lena pule le whaafetai, o ia ma o nauso. O Pakepuka foi ma uni, o latou uso, sa whaafea ngai ma i latou i leo leonga. Na whanaua Yosua, o io Yakima, na whanaua foi io Yakima, o Eliasipa, na whanaua foi Eliasipa o Yoata, na whanaua foi Yoata o Yonatana, na whanaua Yonatana o Yatua, sa iei foi Yona pō, o io Yakima, o Faitaulanga, o Mataisili, o Meraia, o lo sa Seraya, o Hanania, o lo sa Yeremia, o Mesulama, o lo sa Esera, o Yoanana, o lo sa Amaria, o Yonatana, o lo sa Melika, o Yosefa, o lo sa Sepania, o Atena, o lo sa Harima, o Helekia, o lo sa Meraiota, o Sakaria, o lo sa Ito, o Mesulama, o lo sa Ninetonu, o Sekeri, o lo sa Avia, o Piletai, o lo sa Meneamina, o lo sa Moatia, o Samoa, o lo sa Pileka, o Yonatana, o lo sa Semaia, o Matenai foi, o lo sa Yoaripa, o Usi, o lo sa Yetaia, o Kalai, o lo sa Salai, o Eperu, o lo sa Amoka, o Hasapeia, o lo sa Hilikia, o Natanielu, o lo sa Yetaia. Ona po Eliasipa, ma Yoata, ma Yoanana, ma Yatua. Na tusi ai o Salevi o Mataisili, ato ma Faitaulanga. E o ile malo ta riu le Peresia, sa tusi e le tusi o tala ino fua ingo atali o Levi, o Mataisili. E o Yona po, o Yoanana o le atali o Eliasipa, o Mataifo i o Salevi, o Hasapeia, o Serepea, ma Yosua le atali o Katameeli. Ma o lato uso, e whaafea ngai, e vivi i ma whaafetai e tusa ma le poloa i ngā tāvita le tangata o le atua, e aua wai leo leonga, o Matania, ma Pakepuka, o Opetaia, o Mesulama, o Talemoni, ma Akopa, o leo leo faitotoa i lato na leo leo, i whaaputunga mea i faitotoa, sa iei i lato Yona po, o io Yakima le atali o Yosua, o le atali ia o Yosataka, ma ona po Nehemia le ali e pule, ma Esera le faitaulanga le tusi upu. O le whaasaina foi o le pau Yerusalema o latou sa Ilia sa Levi o latou a ai uma, e au mai ate i latou Yerusalema. E whai le whaasaina o le pā ma le fia, ma whaafetai, ma pese, ma sume palu, ma nā peli, ma kitara. O whaapotopoto mai fo i le whanau ngā e pepese, ai le whanua launga tasi e sio ina i Jerusalema, ma i whao a ai fo i o ne topa, ma pete kilikala, ma whanua o ki pea, ma ase mau, a wana whaia e pepese mo i latou o whao a ai, sa whaatali o li o Jerusalema. O Faitaulanga ma Salevi, na whaamama i latou ia te i latou, na latou whaamama fo i le nuu, ma whaitotoa ma le pā. O na ou ave ina e lea o ali o yuta i lunga o le pā.
Ma utofia vasenga te tele lua o e whaafetai. Na sava vali fo i le tasi vasenga i le tūtau matau i lunga o le pā. E o i le whaitotoa o le ota. Na muli atu fo i ate i lātou o Hosaia, ma le tasi vaenga o li o Yuta, ma Asaria o Esera, ma Mesulama o Yuta ma Peniamina, ma Semaia ma Yeremia. O isi atali fo i o Faitaulanga, ua iaipu o Sakaria le atali o Yonatana, o le atali o Semaia, o le atali ia o Matania, o le atali ia o Mekaia, le atali o Sakura, o le atali o Asafo ma o Nauso, o Semaia ma Asareelu, o Melali, o Kilali, o Maai, o Natanielu ma Yuta, ma Hanani, ua iaila au pese a tavita le tangata o le atua, ma Esera le tusi upu i o lato luma. O le faitotoa fo i o le vaipuna, sa i o lato luma, na lato ua ai le alafa ape fai o le ai o tavita, i le aluae o le pā, i lunga o le fale o tavita, e o atu lava le faitotoa o le vai i sasae. O lona lua fo i o vasenga o e na whaafetai ua lato usava vali le tasi tu. Ua o muli atu fo i ate i lato ma le tasi vaenga o le nuu i lunga o le pā. E afua i o na talatu o le olo, o ngā umo o atu i le pāla utele. Mai lunga fo i o le faitotoa o Efraima, ma lunga o le faitotoa Tuai, ma lunga o le faitotoa o Ia, ma le olo o Hanani Ali, ma le olo o Meaa, e o lava i le faitotoa o Mamoe. Ma ua lantou tutu i le faitotoa o le fale puipui. Ona tutu wai leo vasenga e lua e whaafetai le fale o le atua. O au fo i ma le tasi vaenga o whaipule whaatasi maa, ma Faitaulanga, o Eliakimo, o Maaseia, o Meneamina, o Mekaia, o Elioenai, o Sakaria ma Hanania, ua iaipu, ma Maaseia ma Semaia, ma Ele Asara, ma Usi ma Yoanana, ma Malekia, ma Elama ma Esera. Ua pepese fo i ma le leotele o e pepese, ma Isaraia lo latou matai, ua latou o sia fo i le aso taulanga e tele, ma ua latou fia, a ua whaafia le atua i ate i latou i le fia tele, o whafine fo i matama na latou fia, ua langona fo i le fia o Jerusalem mai mea e mamao atu. Sa tofia fo i le aso ni se pule i potu e tua i oloa ma taulanga ma mea wha polo, ma mea se fulua i mea, e wha apotu i ai mai whanua o ai, o mea tusa ma le tu la fono, ma Faitaulanga ma Salevi. A wana fia yuta o na Faitaulanga ma Salevi, o e na tutu mai. O e pepese fo i ato ma leo faitotoa, na lato tausiusi i le tofinga lo lato watua, ma le tofinga o le wha mama ine tusa ma le poloa inga tavita, ma Solomona lo Natali. A watalua na mua i ona po tavita ma Asafo, sa iai matai o e pese, ma pese vivi iai ma whaafetai i le atua. Na vane fo i Israelu uma i ona po Seru Papelu, ma ono po Nehemia o tu faanga a e pepese ma leo faitotoa. O le aso malana mea, ma latu whaasaina me se fulua i mea ma Salevi. Ua whaasaina fo i Salevi o me se fulua i mea ma le whanaunga a Rona.